Terus yang bagaimana? Terus ada yang terus yang share. चलो यूट्यूब आ मियाँ रे दूरी आ नन्हे ले वो मैसेंजर ले मार ब्योलो यान ब्योची बीबा चलो नन्हे ले अच्छी अच्छी सुरो नन्हे ले पीछे लो सिंसिंग ले मियाँ ला अजी यदि रोगा चलो रो तेरा ने ना यूट्यूब सुरो येरो रो मज़ा आऊँगा ना मैसेंजर ले मार नन्हे बाबा चलो डी हाले बो ना चीनी चूजा नहीं दिया तो चोरी का मैसेज आ घरोगा नहीं थी शूजू लेने हो छा बेची बार ना चना नैनली लू सवाओ ये दी दी हाँ ये नीठ हाँ ले दिया हो ना ขมารัวโหอะยินน้องก็จรเราปုံมันตีนนี่จ้าเนี่ยบ้ากว่าตัวแล้วปုံมันโนเว้จรเราอะยินโนเว้ล่ะชินๆเล่นๆเนี่ยล่ะอะตันนี่สู้ยอกางๆจ้ายาล่ะเนาะบาละสว่าจรเราว่าดีโหดีเตยเนี่ยแท้ไม่หอบแพ้เนี่ยป่ะเนาะโหยีชีอะตั้วสว่าจรเราเนี่ยเลยเทสติ้งลงขึ้นได้ตัวป่ะ चलो दी जोनो बारो ले ना बाइनो दी वो फेसबुक में या भी मेले इन्हाने काम नहीं रहे सोई मारी ना इन्हाने काम नहीं रहे सोई ना दी सोने तेलो या में उन्हें का शिवचू मा चलो तेलो या में बो ना ठारा गोरी मैप्से में नहीं
ရှိဖို့ဖြေရမယ်လောက်ကိုလောက်ရမယ်ဆိုရင်ဒီအရှိကိုလည်းကျွန်တော်တို့တွေးမှာပေါ့နော်လောလောဆယ်ကိစ္စတွေရလဲတမျိုးပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ YouTube ပေါ်မှာတော့လူတိုင်းတော့မရောက်သေးဘူးဗျတိလားတချို့ကဒီ YouTube နဲ့ကြည်တတ်တယ်ဆိုပေမဲ့လည်းတချို့က YouTube နဲ့မကြည်တတ်သေးဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒီပြဿနာလေးတွေလည်းရှိနေတယ်ကဲတချို့တွေကတော့မြင်ရတယ်ကြားရတယ်တဲ့တချို့ကလည်း quality ကိုတဲ့ပြောင်းလို့ရတယ်တဲ့ဝါနေရင်တော့ဟိုလောက်ပေါင်ကြံနေဟိုကြံနေသူတွေဟုတ်ပြီတချို့တွေကကျွန်တော် messenger တွေကပြောပြနေတယ်เนาะဒီ resolution ကိုဘက်ကမကောင်းရင်ကောင်းအောင်ဘယ်လိုကြည့်ရလဲဆိုတာတချို့နည်းနည်းသိတဲ့သူတွေကတော့ပြောပြပေးနေတယ်အဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာဟိုပုံမှန်တခြား revision class တွေဆိုတော့ကျွန်တော်ပိတ်ပေးထားပါတယ်เนาะဟိုအတန်းသိကြတော့လဲကျွန်တော်တို့ကစာရှိမရောက်မှလဲဆိုတဲ့အော်လောလောဆယ်ကိစ္စတွေရလဲကျွန်တော်တို့ဒီတစ်ပတ်လားနှစ်ပတ်လားတစ်လလားနှစ်လလားဒီကိစ္စတွေရလဲမသေးချာဘူးပေါ့နော်ဟိုအဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်တို့ကလည်းရပ်ထားပေးဖို့ကလည်းအတန်းသင့်ဖြစ်တဲ့အတွက်နော်အဲ့ဒါလေးတခုတော့ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းနားလည်ပေးစီခြင်းနဲ့အတန်းသင့်စထားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဒီ course ပေးဖို့ပေါ့နော်ဟိုတိုင်းပြည်ရတော့သိတဲ့အတိုင်းပဲအခြေအနေရတာကျွန်တော်တို့စောင့်ကြည့်နေကြတာပေါ့နော်အဲ့လိုပဲကြည့်နေရင်းနဲ့ပဲကိုယ်ဒီတချို့ကိစ္စလေးတွေရတယ်လှုပ်လို့ရတာလေးတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းနည်းလှုပ်သွားအောင်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်နည်းနည်းလေးအတန်းကျွန်တော်နည်းနည်းစခြင်းတယ်နော်โออาจารย์จ้องๆมาย่าได้ดูดิส่วนแล้วมาปูบาเนี่ยเนาะอดิก็เราก็โกอฉินญีโอเมสเสจไปโบโลดะเราเราถ้าตื่นท้ายเนี่ยเราที่ YouTube พอมาเราฉันแค่ไลน์มาฉันแค่ไลน์มาสรเอาถ้าเราล้อเสร็จเราพับลิกเนี่ยไปตินไปท่าป่ะเนาะดีนี้ดีนี้พอเราพับลิกเนี่ยตินไปท่าหน้าวันมาเราก็ที่ private เนี่ยไปตั้วมาป่ะเนาะ private ဆိုတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့မြင်စေခြင်းတဲ့သူပဲမြင်လို့ရမှာပေါ့เนาะဒီနေ့ဒီနေ့တင်တဲ့ဟာကိုတော့ကျွန်တော် public နဲ့ဖွင့်ပေးထားတယ်။အဲ့တော့ဒီနေ့မတက်လိုက်ရတဲ့သူတွေရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ပြန်တက်လို့ပြန်နားထောင်လို့ရတယ်ပေါ့နော်။ဒါလေးလည်းသိအောင်။ဒါမဲ့ဟိုးနှောင်းရေရှည်တာကျွန်တော်တို့ဖြစ်သွားမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော် prime base ကိုကျွန်တော်ပြန်ပြောင်းမှာ။ prime base ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့တင်တဲ့ဘက်ကမြင်စေခြင်းတဲ့သူပဲမြင်လို့ရမှာပေါ့နော်။ဒါလေးလည်းကျွန်တော်သိအောင်။အော်ဒီနေ့ရတာကျွန်တော်တို့သင်လဲစလေးလေးလဲစာရှိရအောင်နည်းနည်းစတော့မယ်နော်ကောင်းပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအတန်းလေးနည်းနည်းလေးလက်စာလေးနဲ့စလိုက်ရအောင်เนาะဘာလို့ရှေ့သွားစရာလေးလည်းရှိနေသေးတာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီပြီးခဲ့တဲ့
เนาะปีเกเรดิชีตะบัดตรงงาบ่เนาะปีเกเรชีตะบัดตรงงาเบน้ายาวนี่เลยสรไลฟ์ไซเคิลเนาะไลฟ์ไซเคิลดิไลฟ์ไซเคิลเนี่ยปะตะโลไลฟ์ไซเคิลเนี่ยจนปะตะพี่รอเอ็กซามอ่ะมีมุเรชอบนอกมีดามุรอบ่ห่อผู้เคสนี้เนี่ยฉိတ်บีมีดาเราดาจนเราทีโอรีตีรอมาเวနော် theory တီးတော့မှာပဲကျွန်တော်တို့ဖြေလို့ရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကကျွန်တော်ဒီ life cycle မှာ life cycle မှာကျွန်တော်နှစ်ဆင့်ပြီးသွားပြီလိုရာလေးတွေပဲကျွန်တော်ပြန်ချိန်လိုက်တော့မှာနော်အဲ့တော့ life cycle မှာကျွန်တော်တို့ကဒီ introduction stage ရှိတယ်ဒုတိယအဆင့်က growth stage ရှိတယ်အဲ့တော့ဒီ introduction အဆင့်ဒီလုပ်ငန်းတစ်ခုဆိုလဲခုမှဈေးကွက်ထဲကိုစဝင်တာ product ဆိုရင်လဲဈေးကွက်ထဲကိုစတင်ပြီးတော့ပြလွတ်တာအော်ထုံးစံရအသက်အစမ်းနေဖြစ်တဲ့အတွက်เนาะဝယ်မဲ့သူက innovate ဖြစ်တဲ့သူတွေရတော့ဝယ်မှာเนาะအော်ပစ္စည်းသည်အသက်ဆန်းဒါပေမဲ့လူတိုင်းကအသက်ဆန်းကိုစတင်သုံးဆွဲမှာတော့မဟုတ်ဘူး innovate ဖြစ်တဲ့သူတွေရပဲဝယ်မယ်product အသစ်ဖြစ်တဲ့အတွက်လူတွေသတိထားမိအောင်เนาะကြော်ညာတွေကျွန်တော်တို့အများကြီးသုံးရတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ production volume အများကြီးမထုတ်နိုင်သေးဘူးဒါကြောင့် product cost တွေကတော့များနိုင်တယ်ဒီအချိန်မှာဝယ်တဲ့သူကလည်းတော်တော်ကြီး knowledge ပဲမဖြစ်သေးဘူးပေါ့เนาะဒါကြောင့်သူတို့မှလည်းအရန်ကိုဟိုအားလိုချင်တယ်ဒီအားလိုချင်တယ်ဟိုလိုလုပ်ပေးပါဒီလိုလုပ်ပေးပါအဲ့လိုတောင်းဆိုမှုတွေရတယ်ကျွန်တော်တို့မရှိနိုင်သေးဘူးပေါ့ပြီးတော့မှကျွန်တော်ဒီ competition အနေထားကလည်းမရှိသလောက်ပဲအဲ့မှာကျွန်တော်ဒီဈေးကွက်ထဲကိုစပြီးတော့ဝင်တော့မယ်ဆို product တွေကိုပြစ်လို့ရင် pricing strategy အဲ့တော့ကျွန်တော်ခင်ဗျားတို့ဗာလီနဲ့ recommend လုပ်ပေးချင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ customer လည်းအတန်တက်ဖူးတဲ့သူတွေရှိမယ်မတက်ဖူးတဲ့သူတွေဆိုလည်းကိုယ့်ရဲ့သက်ဆိုင်ရာတက်နေတဲ့နေရာတွေမှာလေ့လာဖို့ပါလိမ့်မယ်အာကျွန်တော်တို့ဒီ pricing decision ကမ်းမှာရှိတယ် pricing strategy ရှိတယ်အာဈေးကွက်တဲ့ကိုကျွန်တော် product အသစ်တစ်ခုပြစ်လွတ်ပြီဆိုရင်เนาะ product တစ်ခုကျွန်တော်တို့ပြစ်လွတ်ပြီဆိုရင်အဲ့ဒီမှာเนาะပြစ်လွတ်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီမှာဘာတွေရှိလာမလဲဘယ်ဈေးနဲ့ပြစ်လွတ်မှာလဲဈေးနှုန်းအမြင့်နဲ့လားအနည်းနဲ့လားအဲ့တော့ price skimming ရဲ့ပြီးတော့ penetration ရဲ့ဒါလေးကျွန်တော်ခေါင်းနဲ့နည်းနည်းထည့်ထားဒါ၄ဒီလဲကျွန်တော်တို့ဟိုနားလည်အောင် concept မိအောင်ပဲကျွန်တော်တို့ဖတ်ထားရမှာเนาะအဲ့တော့ဒီ price skimming မှာတော့အဓိကကျွန်တော်ဒီ price to the elastic to the demand inelastic အဲ့ဒါရှင်းပြကတော့ဖတ်ပြပြီးသားပါဈေးဘလောက်ပဲကြီးကြီး demand အရန်ထိုးချမသွားဘူးဝယ်မဲ့သူရှိတယ်အယိုးရှင်းဆုံးတော့အခုကျွန်တော်အားလုံးကိုယ်တွေလက်လန်းပြီးတဲ့ဥမာအဖြစ်ဒီ phone တွေပေါ့ iPhone တွေเนาะဈေးဘလောက်ပဲကြီးကြီးဝယ်မဲ့သူကအများတန်းအသက်ထွက်တိုင်းတန်းစီပြီးစောင့်နေတယ်ဒါသူတို့ဒီ price skimming နဲ့သွားတာပြီးတော့မှ penetration သူကတော့ price elastic ဒါလေးကျွန်တော်မှတ်မိစေချင်တယ်အဲ့တော့ price elastic မှာတော့သူကဈေးနည်းနည်းလေးချလိုက်တာနဲ့ demand တွေအရန်ထောင်တက်လာမယ်အဓိကတော့ကျွန်တော်တို့ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ရှင်းတယ်ဈေးကွက် share လိုချင်လို့ပေါ့နော်ကိုပစ္စည်းကအရေးသွေးကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ခဏလေးနဲ့ကိုလုပ်ငန်းကိုဈေးကွက်ထားမှလူသိစေချင်တယ် market share အများကြီးလိုချင်တယ်ဒါဆိုကျွန်တော်တို့ဒီဈေးလျှော့မှာပေါ့ဈေးနည်းနည်းလေးချလိုက်တာနဲ့ demand တက်လာတာเนาะအဲ့အတွက်ကိုယ်ဒီကုန်ခဲ့တဲ့ဒီ development cost တွေကိုပြန်ရဖို့ထက်ဆိုင်ရင်အဓိက market share လိုချင်တဲ့အခါမျိုး Okay အဲ့ဒီမှာမှကျွန်တော်တို့ဒီเนาะ pioneer company တွေအကြောင်းပြောတယ်ဒါလည်းကျွန်တော်တို့ခဏမေ့ထားလို့ရတယ်เนาะအဓိကအိဇံအတွက်စာဖတ်မယ်ဆိုရင်เนาะဒီအနေဒီအထိကိုပဲเนาะဖတ်ပြီးပေါ့ concept လေးရအောင်သိကြတာတော့အလုံးမမေးဘူးเนาะသိကြတာတော့အလုံးမမေးဘူးကိုယ်ဒီနားလဲသလိုစဉ်းစားတတ်ပြီးဖြေတတ်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့တော့ပြီးတော့မှကျွန်တော် growth state အကြောင်းကျွန်တော်ဆက်သွားမယ်เนาะ growth state အကြောင်းဆက်သွားပါမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ growth state မှာတော့လုပ်ငန်းဒီ growth ဖြစ်လာပြီမြန်မြန်ဆန်ဆန် growth ဖြစ်လာပြီเนาะဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့
Now, go brother, the zip or that when I be, when I was, you know, a mean and chicken and shame, a name and chicken and shame, no? Ari, a need hama, Luria, Tongji Vidavi, ah, DBC, Yiri County, DBC, yeah, ten ago, no? PRZ, Yare quality county, that's what you know, the zip what the, don't let me have. That's how do I be ora? By the cool of Yanavi, zip what you the cool of Yanavi, DBC, you Luri, Tidavi. T product go down ya mesra, Luri, Tidavi, no? A zip what you have, Janavi, grow general, Shanavi, no? Grow general, Shanavi. That's why zip what you are, Gilare, a tray, no? Luri, the emergency, see why I love the Luri tray. That was zip what I will let a giant signy, when I be Eddie Mark on the car. Nagu mula so uti to me loaded duri go challenging low lami. No? Oh, that's it. Shady mother joke of what eh? Corisima, the convenient story so ABC to what when I that also pioneer yarip. No? Tabi me, Chanado di lumu, luria, no? Go anina mabe, where go chida, yujulu, yare. No, I di lumu kacha, luria, netta lare kama, optionable. The man side yatano, yanchi lami. So, you know, the Balo Bile at the day duty when I be. No, at the day when I be. Piroma. Hello, at the day when I run air to Marcus Sacrament at the day let on Tablo of Miami. Hello, John Shibaka let your hood. This strategy is my red ocean, blue ocean, little idea, cross of the ship. No, Rajanaloa, this is what you need. Ma, this is the customer over to Luke Malu. No, Eddie Kajajin, no, the Pamshit of Ulias Raw. Tule, some of you, Ule, some of you. Rakuri, Sakaman, the Gojanado, Pupa Miami. Tazo Sakaman's right at a market team, ah, the Yavalime, then Hagure do the left, Shivalime. No, Sakamanation, quiet as Rashi. Majaljali to a mingle to a tangere do it to a techire do it to a when we nere do it to a when we miare do it to a no, Kilurishi. Rakrosta Yala be so in a tijare, Sakaman the digital, Awame. Eri male, where duriga, satalavi, tilavi, knowledge of shalavi. Ida huava babula, dia babula, no bailo lavile, sophisticated, towns so moody, yam yalavi. Ita map competition yale, yam yalavi. Tijaraga, piam mamizijanadi, long emma, weechi chini cash flow ala kami, profit galetanadu, kami, no? Ra initiate no congere costi, yam yaramapo. Arima, Chanado, no, T, Nayukas Tamari through Shilane, no, many Nukas Tamari Shilame, I to a through D, no, Padusigani ma, Uza Pibi do, no, Padusiama Mawe Budi de Castamari Shioma, no, okay, Arima Chanado, a diga page and a message tree, the Gelu Kolong and a grow young idiot so go passway Loma Yame, no. Passwilo de Kama, Tumia PC, what not the champion seal, Tony. Now existing Brango, Tony Vidama, Go Brango, Pian Vida, Janado, no, Tombo Atua Suradi, Taito, Maluebu, no, Taito Maluebu, Taja, Chena Yin, to beat in a message car, Palace Raw, no, Janado, the Go Brango, no, Castamaga, the Yolong Chichin, the Yam, Swellen, the Yam, Go Brango, ma, the Sashi, Janado. At the loom, you stress on Havulure, no? I brought a good young don't I be, Eddie Wensamu do sat don't I be. I ma do the nette dabi, china dabi so, Ariani cosio, Eric Estama ya on pian corbo gartenado, Maluero, no? At the loom, you receive a tray, some rope, the brand, the saupole, Lurawa, no? Okay, Radara tenado, no, the Pamavet shipshade, the brand, oh, ham, you the ale, a yitidabe. Radiga message page in Agaro to page in an idea the brand Chanado bit a brand during state. Brand is out of Miami. No, Palo Lestro, General Defensive Love Mayama. Apoma Piogere Ideaga Chanado DSM and Luria Miesi Jala. Dudi Wanabile. Compete Dari Wanabi. Dada Ryu General message Yai Yavi Chanara Chanado. No, Azam Shina and Bova to a Tachanuga Gaga. Piogama, who are a concept me on one. Ara, no, go disigama, aminibisutitare, duria, piomi, when alime, competed at the day when alime. Thoro, chanodi, did I lap by time chini, lumiabu, defenses lavami. I dragabade, chanado, brango, duriga, the sashini are.
เนาะอะไรเอาจะสวดสวดมาไหมไอ้นั่นมาโกรีบ้าทะลุเรียนซีช่อจริงช่อลุยาเลยบ้าลุซีช่อลุยาเลยกูว่ากรุ๊ปเสียงยังนี่อะไรมียามียาเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้สัตว์เท่าไหร่มุตตะนามะอีโคโนมียาเลยเนาะคอมพิวเตอร์เพรสชาร์ดีเนาะคอมพิวเตอร์เพรสชาร์ดีจะพีดีเนี่ยมียาอะไรด้วยซีช่อไหมพีจริงเลยกูลองเงินดีพยายามแบบดีเนี่ยมาดูบุษเร่เดฟเฟอร์เรนซ์ชิ่งจริงนะรู้พยายามไหมเนาะถ้าสมมติจริงนะรู้ ลูรีเนี่ยนิชาก็มาดูลีเนาะโอ้โอ้เลเล่นได้คู่เยอะยิ่งเนาะจันนรูดีเนาะดีลูรีอะแบรนด์โก้จันนรูแม่ตามุสิลเนาะอ่ะพี่สีตัวน่าจินตูเดดามะงารัวเบียดยี่สีตัวน่ะฟงตัวเนี่ยเบียช่าเนาะงารัวดีไอโฟนตัวน่ะดีลูมิวจันนรัวสีเดฮะนะลูรีมาดีลูมิวแบรนด์อสเวอร์ดีสีไอเป้โก้ลงเงินดีมาดูบุษราพี่พี่มาอย่างนี้ แกถ้าได้จันนรูปีนี้เรียกว่าไอที่ปีวิดาวะเนาะแต่ดีนี้นั่นเลยจันนรูสับปีรอตัวเมดีนี้สับตัวมากาเป้เอสเซงกูยาวตัวบีเลสโซรอเนาะเป้เอสเซงกูยาวตัวบีเลสโซยเมจิวาตุดิสเตย์เนาะเมจิวาสเตย์กูจันนรูยาวตัวบ้าเมเนาะเมจิวาสเตย์เนาะเมจิวาสเตย์กูตัวบี อันนี้แมทริออร์ดีสเตย์มาหรอเรื่องจูเรนสเตย์มาร์เก็ตกรุ๊ปเซต้าดีสโลว์นี่ตัวบีอีเวนท์เฮฟตัวนี้เนี่ยนั่นเลยนี่คือตัวบีทำมาบ่าวตัวดีเยอะเนาะเยอะเนี่ยท่าตัวดียาวตัวบีเนาะแล้วตัวนี้เนี่ยสโลว์เฉลี่ยเนาะโชว์มาหกูเนาะเอสเอ็นโอดับบลูเอฟเฉลี่ยว่าฟูลลี่ซับสเกตเตอร์ตัวดีทำไม เนาะลูดี้อันดีโปรดักต์ดีดีซาร์วิสที่กูซาตองมุนีบีตีนีบีไอ้ตัวตัวรูปชิดเช่นอะไรโลเช่นอะไรอักกงลงเช่นอะไรต่างสูบีอะไรนี่ถ้ามาคอมเพติชันก็เล่ปูปูปีดอจีนาบีเนาะบาลเลสโลกันกรุ๊ปเซมากับคณะคอมเพติเดอร์เซ็งเวนารุมานาบีแต่เป็นไงอะไรแมทริออร์ดีสเตย์โซยเนาะเนาะไฮเลเวลคอมเพติชัน คอมเพติชันในดีเอเจนจีโกเบจันนรูยานาบีเนาะปาลูเลสโรจันนรูสิ่งว่าเที่ยวคุณอาเปียนเบติกวนาบีเนาะเปียนเบติยาจันนรูบรอดดีฮุลลบีเรวินซามูรีบีเรเอียวดีปูบีเรดีบรอดก้าบาฟเฟนเชนบาร์เรดีลูมิวดีต้องสวยเรดูรีโกรังาเล่บาฟเชนนาบีเลสโรตัวนี้เนี่ยอาจจะเกิดเชนนาบีไอ้ด้วยตัวดีต้องสวยเรดีแล้วน่าจะบีเนาะ เนาะตั้งสุรายตัวดีเล่าหน้าจ้าบีปีละมาเดอะไพรส์ดีเล่โมสันสเตตรีท่าไพรส์ดีโมสันสเตอเลวเอพย์อยู่เนาะซีจันนรูเนาะที่ซีตัลูไม่ยาราบุบเนาะซีตัลูไม่ยาราบุปาลูเลสโรซีกว่าเทมาที่ลูโปรดามิวที่ลูซาร์ฟิสมิวเล่าปีเดียดยังไงไปนี่ที่มาดูด้านเชนิดาคอมเพติชันอายันจีบีไอ้ด้วยจันนรูดีเนาะ ดีได้ไหมตัวบีดอซีดีตัวเต็มเลยลูไม่ยาราบูนะซีทัดเต็มเลยลูไม่ยาราบูนะไอเส้นยาวตัวบีโซย์เราดมันอะไรเดอะรีสซัจเจอร์ชันเราซัจเจอร์ชันดีด้านตัวดีนี่กุยตัวละเจ็ดตัวละนะดีตัวบ่าวไปเราดูดีเลยปานเนี่ยตัวบ่าวที่อ่ะจุดดูไปเลยสโรเมจิวานะเมจิวานเนี่ยตัวบ่าวที่อ่ะจุดดูไปนะด้านส่วนยิ่งจันนรู เนาะดีท่าบีเราตัวเย่ดมันดีเลยภาพจะตัวบีเลยเนาะตัวเย่ดมันดีเลยนี่คุยตัวบีเนาะดมันก็เลยตัวนี้เนี่ยพี่ตีตัวบีพี่เนี่ยนี่บีเนาะถ้าบีเราตัวดีชี้ช้าเสียนี่ยาไม่ชี้เราบุเนาะตัวไอเดียก็ทำกันละเราดมันดีอเมียนโซเมด้าเทถ้าเวเมดูเลยชี้เราบุ เราสีกว่าทั้งมาบาปีบาปีเลยสักจันนรู้ว่าอย่างนี้ตัวเนี่ยไวเรดูอาไม่อาบาปีบ่เนาะอาไม่อาบาปีเนาะเราสรุปจันนรู้ว่าที่แบบว่าเวเมตุสีจะลากูอย่างเมตุเรียเลยเอเซนเต้จันนรู้ชินีบีไอ้เช่นมาจันนรู้มาสีทับีเต็นลูไม่ยาราบุเนาะเราโกว่าสีจันไอเดียส่วนยังไอ้ที่แคสต์มาดีโกสีมาไม่ไหวรับบุแต่ช้ามาไปตัวไหวรับมาบ้าลูเลยแต่ช้ามาเลยเบม้าโอเวดีบีสีไหวรู้ยาร์ สีน้องตัวนั้นตัดตาเรียกว่าเมียนเนี่ยไอ้ข้าจะเห็นตัวดีเวม้ามาหาดอกบุ๋นเนาะโอเคพี่วิสุยเนี่ย this that we all need to increase market share
เนาะมาร์เก็ตแชร์โตบัวไอ้เส้นมาပြောချင်တာကဈေးကွက်ကြီးကလုံးဝခြေချစီရနေရာမရှိအောင်ချက်သွားပြီဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဈေးကွက်ထဲမှာမဝယ်သေးတဲ့လူဆိုတာမရှိသေးဘူးเนาะဈေးကွက်ထဲမှာမဝယ်သေးတဲ့လူဆိုတာမရှိသေးဘူးအဲ့တော့ကိုယ်ဒီလုံးလို့ရတာကဘာပဲလုံးလို့ရတော့မလဲကိုယ့်ရဲ့ဒီဈေးကွက်ကြီးကမဲချွာတာဖြစ်သွားချင်းကွန်ပီတီတာစီကသူတွေကိုယ်လုံးငယ်ရောင်းလာဆွဲခေါ် from เนาะตะเนียချင်းအဲ့ဒီလိတ်အက်ဒက်တာเนาะလက်ဖ်ဂက်ဆိုတဲ့အတွက်ဒီတော့နှောင်းနေတဲ့သူတွေเนาะဆိုကျွန်တော်ကဒီ product တွေထွက်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ဒီ product ကိုထွက်ပေမဲ့မသုံးဖြစ်သေးတဲ့သူအချောင်းချောင်းချောင်းသူတို့ဒီမစားသုံးသေးတဲ့သူတွေရှိမယ်အဲ့ဒီလိုလူမျိုးတွေကိုကိုယ်လုပ်ငန်းကပစ္စည်းကိုဝယ်ခြင်းသူတို့ဆွဲဆောင်ရဆွဲဆောင်မဆွဲဆောင်ခြင်းရှင်လဲပြိုင်ဘက်စီရောက်နေတဲ့သူเน
ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးဖုန်းလုံးဝမတုံးဘူးတဲ့သူတွေဝယ်မယ်ဆိုရင်ကိုပစ္စည်းကိုပရိုဒတ်ကိုပဲဝယ်အောင်ကိုအဲ့အချိန်မှာဆွတ်ထားတာเนาะနောက်ကြာပြီးတော့မှသူတီးတုံးဆွဲတာအော်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ထားပြတော့အခုဖုန်းလေးပဲဆွတ်ပါဆိုเนาะအော်ဒါကြဲတဲ့ကြတော့ဒီဖုန်းလို့ပါလို့ဆိုတာဒီလူတိုင်းတော့တုံးမှာပဲမှန်တယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ဘာတွေရှိသေးလဲเนาะလူတိုင်းလူတိုင်
ဆောင်လို့ရမယ်မသုံးနေတဲ့သူကလည်းဘဝကြံနိုင်နေတယ် competitor စီရောက်နေတဲ့သူတွေကိုယ်စီရောက်ဆွဲခေါ်ဘာလို့လဲကျွန်တော်တို့ဒီဈေးပွက်ကြီးမှာထပ်သုံးတဲ့သူရှိမှဆိုလိုချင်တာကလူ1000ရှိမဲ့ဆိုရင်လူ1000လုံးကဒီဖုန်းတွေကိုယ်စီကိုကသုံးနေအဲ့ဒါဈေးပွက်တန်းမှာထပ်ပြီးဈေးပွက်ကြီးထပ်ကြီးတရားအကြောင်းမရှိတော့ဘူးအဲ့တော့ကိုယ်လုပ်ငန်းထပ် grow ဖြစ်ဖို့ကဘာပဲရှိလဲပြန်ဘက်စီရောက်နေတဲ့ customer တွေစီဒီကိုယ်စီရောက်အောင်ဆွဲခေါ်ဖို့ပဲရှိနော်ဒါမို့အဲ့ဒီ product ကိုမစားသုံးမှုသေးတဲ့သူတွေရှိအောင်ရှိနိုင်နော်မစားသုံးမှုသေးတဲ့သူတွေရှိအောင်ရှိနိုင်တယ်အဲ့သူတွေစားသုံးတော့မဲ့အချိန်မှာကိုယ်လုပ်ငန်းအကြောင်းကိုသိနေဖို့လိုတယ်ကိုယ် product ကိုရွေးဝယ်သွားဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီသူတွေနဲ့ပဲတော့ market share တိုးအောင်ပဲလုပ်လို့ရတော့ပါမယ်S would be, I am not desirable to have high market share. So, now what do you mean? You are a single yawtow ma, ngaru long ngaji di, market share ya ang lo me, this time. No, I sing ya ma ya ang lo me, successfully developing niche to the, no, large market share. Hello, ab yang le lo po, the can be difficult to achieve. So, lo jina ga, you know, the, zikwa ji ma, mature chit wara ma, ကိုယ်လုပ်ငန်းမှာ market share အများကြီးရဖို့အတွက်ကြိုးစားမယ်ဆိုတာဒီတိတ်တော့မလွယ်တော့ဘူးလေ။ဘာလို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီအဆင့်မှာ most company company အများဆုံးဒီ concentrate နော် concentrate ဘာကိုအာရုံစိုက်နေကြပြီလဲဆိုတော့ defensive strategy to protect their current position နော်ဆိုလိုချင်တဲ့ဘက်ကကျွန်တော်ကအပေါ်မှာပြောခဲ့သလိုဈေးကွက်ကြီးမှာထားပါတော့နော်လူတထောင်ရှိတယ်အဲလူတထောင်ရှိတဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒီဈေးကွက်ထဲမှာနော်သုံးဆွဲတဲ့သူလူတထောင်ရှိတထောင်ကလည်းသုံးနေပြီတစ်ဖက်မှာလည်းခဏကတော့ကျွန်တော်တို့ supply လုပ်တဲ့သူကလည်းအရန်များနေပြီနော်အဲ့တော့ demand နဲ့ supply ကအားမျှနေပြီအဲ့ဒီအနေထားမှာကိုယ်လုပ်ငန်းတွေထပ်ပြီး growth ရအောင်လုပ်မလို့လို့မရဘူး market share ဝေစုတိုးအောင်လုပ်မယ်လုပ်ချင်ရင်လည်းထပ်ဝယ်မဲ့သူတော့မရှိဘူးပြိုင်ဘက်စီရောက်နေတဲ့သူတွေကိုယ်စီအောင်ဆွဲခေါ်မယ်မတုံးနေတဲ့သူတွေကိုယ့်ပစ္စည်းကိုတုံးချင်အောင်ဆွဲဆောင်တယ်။ဒါမှပြဿနာကတဲ့လုံးလို့ရတာအဲ့လိုနေတန်းဆိုပေမဲ့မလွယ်ဘူးလို့ပြောတာ။ဘာလို့ကြည့်ပြီးမလွယ်ဘူးလို့ပြောတာလဲ။ Mature state ရောက်နေပြီဆိုတဲ့လူတိုင်းအသိလုပ်ငန်းလုပ်နေတဲ့ business line အသိတယ်။အလွယ်ပြောကြရင်သူဖြစ်ဖြစ်ကိုဖြစ်ဖြစ်ကိုယ့်လက်ထဲရောက်နေပြီသားကိုယ့်လုပ်ငန်းကရနေပြီသား customer ကိုလွတ်ထွက်မသွားအောင်အကောင်လုံးကဆွတ်ကုတ်ထားပြီ။နော်အားလုံးကနားနေတယ်နော်အဲ့အတွက်ကိုကသူများလုပ်ငန်းမှာရှိတဲ့ customer ကိုလုပ်ငန်းကိုကျွန်တော်တို့ဒီဆွဲခေါ်ခြင်းနဲ့ဆွဲဆောင်ခြင်းနဲ့ဆွဲဆောင်လို့မလွယ်ဘူးလို့ပြောတာเนาะတစ်ဖက်က competitor ကလည်းဘာလို့နားလဲဈေးကွက်ကြီးတွေထပ်ပြီး grow ဖြစ်စရာအကြောင်းရှိတော့အဲ့အတွက်ငါတို့ customer 100ယောက်ရှိရင်100ယောက်ကိုမြင်အောင်ထိန်းထားမယ် customer အယောက်20ရှိရင်အဲ့အယောက်20ကိုသူလည်းမြင်အောင်ထိန်းထားမှာဒါကိုပြောချင်တာဒါကြောင့်သူတို့ရဲ့ current position ကိုသူတို့ကလည်းဘာလို့ပြော defensiveသူတို့လည်းခုခံကာကွယ်ပြီးအဲ့တော့အဲ့ဒီအနေထားမှာကျွန်တော်တို့ဒီသွားပြီးတော့เนาะသွားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လုံဖို့အတွက်ကမလွယ်ဘူးလို့သူဒီပြောနေပါတယ်เนาะ
yala okay piro mare compi compi half no compi half for ari new customer mari di came into the marketplace no ari market no market ko naw ta customer atiti yauk na bo ga le khet khet ba mi ba lo khet khet le no kana chan di product di khe ma shi do bu tong swa mae tu ma shi do bu ari atwa ko ba phit bi le ne twa bi aro customer atet ga le di zei bwa ko la bo khet twa bi pyan bet di ko dai ga le turu ya ni de customer di ya ni pi ta zei kwat di ko ma song shong aw ka kwa do ma phit de atwa di mature a sin yauk daw ma nga ru lou ngan di no group shit aw lou me so ra myu di ma lwe ba lu pyaw da alu ne de over time de company de no alu ne ta phie phie ne company ga no a chain kala ri chano do ba phit la me so ro cha nyang la bi no a ra a chain kala ri tu di cha nyang la me alu cha nyang la de kha ma de to ni ne ba ri tu di phit ma le bo no ya la cha tu ri mien ya la ba tacho ri ga line cha twa da la ba la a ra mu me ni da le shi de chano lo di ma chi ni da ya da lo be no ဟုတ်ပြီအဲ့ဒီမှာတဲ့ community must be เนาะ vigilant စောင့်ကြည့်ရမယ် to detect anticipated to the changes เนาะဒါဒီ monitoring နဲ့သဘောတရားချင်းအတူတူပဲအဲ့တော့ဈေးကွက်ထဲမှာဘာတွေပြောင်းလဲလာပြီလဲဘာလို့ကျွန်တော်စောင့်ကြည့်ခိုင်းဖို့လိုတယ်လဲအဓိကဈေးကွက်ထဲမှာဒီ product တွေခင်မရှိတော့ဘူးဒီ service တွေဝယ်သုံးမဲ့သူမရှိတော့ဘူးเนาะဒါဆိုရင်ဒီဈေးကွက်အနေထားဒီဘယ်လိုမျိုးပြောင်းသွားပြီလဲเนาะဒီဈေးကွက်မှာအပြောင်းလဲ changes တွေကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်ရတော့မယ်အဲ့အနေထားမှာပဲ ready ဖြစ်အောင်ကိုပြင် and update product or market ကို modification เนาะ modification နည်းနည်းလေး upgrade ကျွန်တော်တို့ထပ်လုပ်ကြည့်เนาะအဲ့လိုထပ်လုပ်လိုက်ရင် view တည်ဘာဖြစ်သွားမလဲအဓိက life cycle ကိုသူကဆွဲဆန့်လိုက်တာเนาะအဓိကတော့ကျွန်တော်ဒီ live cycle ကိုဆွဲပြီးတော့ဆန်းလိုက်တာ okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီကနေ page နဲ့ message တွေ mature state တွေ market group ဖြစ်တာဒီနှေးသွားပြီအဲ့တော့နှေးသွားပြီဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်မှာလည်းထားပါတော့2018ရှိမယ်2019ရှိမယ်2020ရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီနေထားမှာဈေးကွက်မှာ customer ဦးရေကအရင်တုန်းက1000ရှိတယ်နော်1000ကနေသူဒီ1000200ရှိတယ်။နောက်နေကြတော့သူဒီ1300ရှိတယ်။အဲ့တော့ဆိုလိုချင်တာကကြည့် market grow တော့ဖြစ်တယ်။တထောင်ကနေ1200မတူလားတို့လေ1200ကနေ1300ဒါပေမဲ့ဒါမှတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဒါဆို grow ဖြစ်တဲ့နှုန်းဒီအရင်တော့ဆိုရင်တထောင်ကနေ1200ဆို200တိတိတိုးတယ်။ခု1200ကနေ1000ပဲ100ပဲတိုးတော့တယ်။နောက်အဲ့အတွက် grow ဖြစ်တာဒီနှေးသွားတယ်ဆိုအဲ့ဒါကိုပြောတာ။နော်နှေးသွားပြီဒါပြောတာအဲ့တော့ဒီ mature state ရောက်တဲ့အဆင့်မှာတော့ customer တွေကိုယ်တိုင်ကဒီ product တွေကိုသုံးစွဲမှုကဘာဖြစ်နေပြီလဲတော်တော်ကြီးကိုသူတို့သိနေပြီအကျွမ်းတဝင်ရှိနေပြီအဲ့တော့ဟို function မပါဘူးလားဒီ function မပါဘူးလားเนาะဒါမျိုးတွေကမေးလာပြီเนาะမေးလာပြီဒါကြောင့် fully sophisticated သူဒီ demand သူတို့ဖြစ်ချင်တာတွေ low in standard တွေကများပြားလာပြီတောင်းဆိုလာပြီကနက grow အဆင့်မှာဒီပြန်ဘက်ဒီဝင်လာတဲ့အတွက်ဈေးကွက်ထမ်းမှလည်း supply လုပ်တဲ့သူတွေကများနေပြီဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရှင်းမှတင်ခဲ့တဲ့ porter ရဲ့ 5-4 set လို့အရဆိုရင်ဘယ်သူ power ကများသွားပြီလဲဆိုတော့ customer power များသွားပြီဒါကြောင့် customer တွေဘက်ကလည်းဈေးအတင်မခံတော့ဘူးဈေးနည်းနည်းတိုးတောင်းတာနဲ့မဝယ်တော့ဘူးဒီပစ္စည်းမင်းတို့ဆိုင်ကလည်းဝယ်ဈေးကြီးတယ်တခြားဆိုင်မှာသွားဝယ်လည်းအရေးသွေးဘာလားအတူတူပဲဈေးသက်သာတဲ့ဒီလိုဖြစ်သွားမှာဟုတ်ပြီအဲ့ဒီအနေထားမှာကျွန်တော်တို့ demand အနေထားဒီလုံးဝပြည့်နေပြီပြည့်နေပြီဘာလို့လဲဆိုတော့ဈေးကွက်ထမ်းမှာရှိသမျှလူတိုင်းကလည်းဖုန်းဆိုလေလူတိုင်းကဖုန်းသုံးနေပြီနော်အဲ့လိုပဲဒီဘက်မှာလည်းဖုန်းဆိုင်တွေရလည်းရောင်းနေသူတွေရလည်းအများကြီးပဲထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဆိုင်ထပ်ဖွင့်ဖို့နေရာလည်းမရှိတော့ဘူးထပ်ဖွင့်လည်းညီမတွေကဖုန်းဆိုင်တွေဖွင့်ပြီးသားတွေအဲ့တော့ကိုဘာပဲလုပ်လို့ရမလဲ
see quite share to our Lamayame. I bet you may see young baby down to the go swakame, Matongi data to Rishime, I will be co product go tongjiam, Usasama Dabayam. Tabi made at a gate gate or D Machua a sing yout or ma, O long andy, Market shame yamya yabo at twat, no? No, Market shame yamya yabo to look at some doeva, palo loele. Piambeti Kurangaku, through your lessy current position, current customer, current market share, no? Arau Drogani Baloma, paint the ink with Harama. I sama to Tuavi Lolo, Yahoo, no? I think Yadoma, the customer, Adipia, when I'm a moon out of Valor, the product, the Kimamidogu, no? Ponadu, Machidogu. No, Aluna Tapsi, the Netanova, Sanchian, see what I'm a customari, Haripianavile. Committed at the Babolale, throat of Valori, a don't tell me if you see me, Shimele, Tauchiame, Pirama, go life cycle, Machuagani, Doug Lansing, Tambi, Yamatuamu, Atuaka, Balom, Protest, so you'll have modified the Wami, no? Savage, so you'll lay, Balom, modified Tanaru, Loyami, Arama Tanaru, yet the life cycle, Giga, Chani, me, Chani Rama, O Longan. When we do the Yamapo, no? Kahobi, Taso Yinchanado, Duck Line, O Nanali, Sabi, Tamana, Duck Line. A Duck Line, so they at where, Chanado, no? Tizi Guatama, Wemedu, Domedu, Mashirobu. During this time, our number of customers, the four, my Duajara, Matuna, customer Uji, Chabuabi, no? Taso Lujinde, Bega. Natown Sashishime, Natown Sakushime, Natown Sashime. Our customer Uye di Tatown Shiri. Pile be your Kuyang as a Chenabi. Shea Lop Chenabi. Not Daso ye not decline, not decline. The decline a single general, Shagabi. Razi what am I waited to Nedabi? Senati waited to Nedwan Shin. Then Baluru, see why Salalu, Yaramle. Chala in Mian, DBC, where don't I do? Machita lago general, shit to aroma. How dano? At all. Tilu muri, da general, twin yara belly. Okay, Adima. Competition the reduce. No, competition the reduce. No, playa leaf. No, Solojinaga, dao tonsuan e de duri. No, twagama, pone duri machirabu. I dwe, pian sign moody jogali. So, these are the same thing. Now, I got these are the same thing. Now, I got these are the same thing. Now, I got these are the Attract to the business. When I got sophisticated customer, he got cheat to the price. Roll a bam yolam mere. TBC Naru Wema. Naru Mawa Wema to Mishirobo. Razisho Yang de Nabo. And the Lurichilabi. Tajam. Long any backup alawabi. See, show abi. TBC in a slow harvesting must balance with straight to the divestment. Rajanadu. Tibaga. No, divestment to the local case are the no, I'm allowed to the no balance change. I am also tabido investment it through malodobu no investment low let through the cheap kaido right investment the maximum minimum to take any shape no a diga kore di market share yadhara ligo no kujara de customer ligo. When some move pillow, yayo lave, no? When some move pillow, yayo lave, and lo the investment, lagama. A miai, and lo the investment, lagahu. No? Palace or adi mare may be left by departing competitor, no? Rodi, zikwata machine, the competitor, twadami. Piama machido, ku piamedu, machido. Rakolo ngayon lasa to ni de customer ko win samu pelo yan ay yung lao bet no di na investment lao ba mire pero ma maybe profit ti pe garo chenai di de ara di de ramani afra industry do di dash na adi di to
इंडस्ट्री ना ती सौ पी रे खामा प्रॉफिट दी ना तो नी ने म्या ना ओमला ना को अट्वे अम्या शिबा मला दारी रो चनु दी पीएमबी डॉ ना चिया में एम छ दू दी लघु अट्वे प्योरे ना अरा एम छ नी ने दू दी कोलो गेंदी ना दी इंडस्ट्री है मशीन अबू सोई को म्या ना ओमला मला क्या हो भी अरा ठावरा चनो अधिका पेज ने मैसेज दी ना दी लाइफ साइकिल ना से शी ना लाइफ साइकिल ना से शी रे दी हाली तो छे पाउने ठहरा राजनवारा अमेरन बा मैं या से चनारी शी दले सोये ना राजनरो दी असे ना से मा नी चारी मतुगारी शी रे ना अदा ली दचनो ननली हाइलाइट ना लोचे मारे बालस चनरो कौन सा दी गांव ने पीएमबी डॉ जाओ गांव आओ ना कौन सा दी पीएमबी डॉ जाओ गांव आओ ना राजनों दी लाइफ साइकिल ना लाइफ साइकिल राधी लाइफ साइकिल ने पदलो ना तू दी इंट्रोडक्शन आ इंट्रोडक्शन सिंसी में आ इंट्रोडक्शन मारा चनरों दी ना ती को लौंग का नयू प्रोडक्ट खूब से में लौंग सो या लौंग अत्ते बो ना प्रोडक्ट है आ दी प्रोडक्ट अत्ते को चनो लॉन्च लौमा ना मार्केट है को चनो दी पिलो पे अलो पिलो टे खामा ती जी को ठे मा शीरे दूरी ना दरी धामी बो अट्वा ना अवेयरनेस शपो आई मा चनो बालवा भी ले सुरो ना सी एम मार्केटिंग ना नाले दुबे सी एम मार्केटिंग अम्याई चनो तवा भी ना अवेयरनेस से बो अटका ए दाबी में वे तोने दुगा ने नी ओमा ना आई ड्रे चनो नाले या मा दी यूजर गा ने नी ओमा बा बालो ले अरी नी धामा चनो दी ना यूजर ने आ रहे अचाउ ये गा प्रोडक्ट अत्ते सुरो रिलायबल छटा ना चनो का गा सा ठौटा सुरो सी ची रा बो ना सी ची रा बो आई ट्वे यूजर ने आ रहे अचाउ ये दी ना अधिक प्रोडक्ट अत्ते सन ने छटे अट्वे नॉट रिलायबल अयन जों जी मु सी दे रा ये ना तुरो ये दी चनो रो ना सी म्या नी रा ये आई ट्वे लूरी दी अयन जी ना फैमिली या मपशे दी हु यूजर सही मचा दी हु सही या मिये ने रे आई ट्वे वेरे दू तै बी रो मशी दी हु अब दी चाह रा रा अलू असिम यू मा सोये ना लोगन दी लॉस मेकिंग शो नी ओमा पालस रो चंडू मा वेरे यूजर ने रे विंग विया ने रे सही या मिया ने रे प्रोडक्शन कॉस्ट का ले मिया ने मार्केटिंग कॉस्ट यार है मियाँ रे अश्यों चुना रू पौने ओमा ओके अरे चुना रू आपने कहा ती जी को ठे को लॉन्च लो ठे खा मा तो आते हैं चुना रू ये प्राइसिंग ना अरे नी था मा चुना गाने प्यान ठे था या मा दी बदुने छे ट्वीलू या ले सो प्राइसिंग स्ट्रेटजी अरे प्राइसिंग स्ट्रेटजी ऑप्शन तू दी ना अधिका नम्यो तू दी तो आलू यारे अरागा चनो दी स्कीमिंग ना प्राइस तू दी स्कीमिंग शीरे ना पेनेट्रेशन शीरे रा स्कीमिंग यारा तू दी हाई प्राइस ने तू दी वैना ती यारा तू दी लो प्राइस ने वैना अधिका तू ब्योवारा दी इन अलस्टे सी ची भी मैं टमें क्यों मचा तिया चारो तू दी अलस्टे छटे ना सी नन्नली छा पी लाई टाने पापसे ले सुरो तो ने टमें टलामे और बालो चनो डाली रे नन्नली प्योर नी ले सुरो चनो ठावर एग्जाम आमली लावा ना एग्जाम ना को आमली जिने टी दिखाऊ माले ना यूसों दो प्यातनारी को ना यूसों ना प्यादनारी अरे प्यादनारी जहाँ आवे चनो
ฉีกเกียร์ยาดีสีดอกว่าเนาะยัตนาดีจำเอาไว้จันทร์รูปฉีกเกียร์ยาดีสีดอกโอรีอักกาวส่งชีนายบุอัตวะเนาะตาดีจันทร์รูปรีท่าเมนาเลดูจีนายามิแล้วถ้าเรามีกองอาโก้ไลฟ์ไซเกจจำเปียบยาบ่าวเนาะชอบนักจันทร์รูปมีไหมแล้วมีเรื่องสกปรกไหมไลฟ์ไซเกจงานสิ่งสีเกจจำเปียบไหมปัตมาเส้นดีอินโทรดักชั่นเซอเราแง่ดีเนี่ยดีโปรดักต์ติดดีเนาะจันทร์รู เราเดี๋ยวปีรอซีกว่าเราจะเปลี่ยนเราเดี๋ยวดีซีกว่าทำอาชีพได้ดีทำยังไงมาจอยาซีดีต้องมาเลยต้องเนี่ยตัวอะไรเนี่ยดีเดี๋ยวบาลูกโปรดักต์อัตเตอร์โซเรตัวตุดูบูโกจันนโรสันต้องจีดานะแต่กูป้าวันที่มาเดียตุยบาลูกยังทูซายมาฮอบมาจนดีจะขายมาทำแบบกาแฟเมดูบาลูกทั่วลานยูนิเวอร์ทูจีดานะกาแฟเมดูบาลูกอะไรมึงดีทั่วลานเลยอะไรทั่วลานจันนโรบาลูรีตุยเลยนะโปรดักต์ที่ดีทั่วลานเลย บาลูรีตุยเลสรอเนาะจันโรดีมาชอบเป็นมอรีตัวรีเอ้ชอบเป็นมอลูฮามิวรีมาสบาลูเลยอะไรดูมิวอามีสันนี่เนาะตายดีเนาะปีดีอะไรก็จันโรดีไซน์จีจียาวเนยเนียมิวรีมาโซเลตโรดีแซมบีดอตาวจีบาติกาแฟเมลีนิจิบาโอเนาะดามิวรีตุยยาโอจันโรข้าวสวยเท่าดีมาเลยทุนีเล็กเอาไหมเนาะ เขาสวยเท่าดีสวยเลยตัวดีอะไรอามีสันลีดีบ่เนาะควาดดีดีลีดีเนี่ยอามีสันปีนี่ปัจจุบันตัวว่าไอ้เจ้ามาโปรดักต์อ่ะเต้ลูดีตรีทามีอ่ะมาแล้วจอยน่ารักว่ะเลยคนนั้นก็ตัวด่าอามีสันนี่ช่วยจีเร่เนาะไอ้นี่ทามาไปตัวเท่าไหร่เท่าละสองปีอามีดีเนาะดีลูมีดีเสด็จตัวตีจ่าเลยเสียมาร์เก็ตติ้งคอสมีอะไรแต่เมื่อฉันว่าไอ้นี่ทามาสวยกว่าเต้สุราบาลไอ้โปรดักต์ กางกางมาไม่ลำดีกว่านะตัวดูกูมีอะไรนะมาไว้เดี๋ยวงานดูสามปีดอกเวทต้องจีโอมันแค่ตัวเท่าเราเวจิเม่แต่ยูรีไปดูจีดานะแต่กูรีเลี้ยงจงมูมาเม่แต่เบ้โปรดักต์ดีสามปีสี่ดานี้ช้ากว่าจีน่ากว่าเม่แต่ดีเท่าสามเม่ตัวเนี้ยดูไม่ใช่ดีบุไอ้เรื่องจะโน้ตดีลอสไม่กินอ่ะเชื่อจะโน้ตดูปอนีเอามาเม่แต่ดีอะดูอีกเขาได้จังลูกตียาเม่ Okay, ada dengar channel itu belong MSU di Nisha Sidewa, no? Kau channel di accountancy training senalu hamil di Malay, thori lekam eh. No, kau channel itu di kau time ni memang soina dah di ru si bi ru buat, no? Channel ina Nisha ni memang soina di LCCI no baru. Ayuh aku guna apa yang sudah channel itu di E D ru hala C maru sahabat sih, no? Dalam urus Sidewa. Asal channel di Biasanya tak kuat ni ni, jenama dahgu. Produk lain tak kuat ni ni, launch lau di. Tiga hari, mana kalau ED luham itu di, tamu jenama sima luham itu di, jenama launch lau di. Tahu itu zikwa tema asyik ni dia tu di, jadi tamu yang balo ame, no? Ah zikwa tema jenama tu, si dia tu di, jadi tamu yang jenama tu, cawanya lau ame, promotion lau ame. Usaha ni ni tamu mana, rolai pun sedih bu, no? Balu relai pun macam ni dah leh so, di hayu tempi yang ngaruh lawan, dah mah, alau show dia kama, asam biba mula, no, nengalu, ECG lawat aga be, ogam mula, ACB lawat aga, OB dia lawan siang cai dala, lawan ni macam jadu tua macam tua hari, no, sahaja macam, adi lo relai pun macam mula, pin es ziga le ni ni, niangom niangai, tiga orang, ay ni dah mah jenuh di, bahsi ni umat. เราแง่นี่เนี่ยเชิงปอนิโอมาแต่สุดที่จะรักกูร่าซีไวเราเดชโซเชียนที่โปรเตสซีกว่าเท่าที่เราบีซีน้องกูแบบก้าบาลอมตั้งมายารอมอ่ะลูกตั้งมาได้ข้าจะให้ฉันรู้ดีเบสินเนี่ยตั้งมันเลยอ่ะได้จะอัดฉีกันฉันรู้เปลี่ยวไล่ด่าดีตัวนี้เนี่ยเนาะไพรซินดีน้ำมิวชีเนาะโอ้ยจังโซเชียนเนาะกูชีกันนายแม่ฉันเอาดาวดีกาชีเอบาร์เด อันนี้ไอ้พับยาบีดอมันมีมาโกเลยจันอ๋ออย่างโซเร่ถ้าจังตู้ดีอยู่มาเราเจอเราอันนี้ไอ้เบ้โอ้นานเลยเดี๋ยวเราจีได้ยังมาโซว์เนาะปีรามาจันอ๋อดีโกรว์เนาะโกรว์เชลล่าเร่ตู้ดีเส้นเพราะโกรว์เชลล่าเร่เส้นมาเราตีจันอ๋อเนาะจันอ๋อบ้านตู้ตัวบีเลสุจันอ๋อมาร์เก็ตไซด์เนาะมาร์เก็ตไซด์ดูดี
market size is the no corruption abi no see kwa ji ma wae tong ne du di nya la bi taniya phin user re bo no di product di di service di go no di product di service di go no di product di service di go chan lo di wae tong ne du di nya la bi no nya la bi အဲ့ဒါဒီ product အတော့အားအဆင်ပြေတယ်ဒီ service လည်းကောင်းနေတော့အားအဆင်ပြေတယ်เนาะ market size ကြီးကတပ်ပြေးပြေးနဲ့ grow ဖြစ်လာပြီကိုနင်းနီးဆက်ဆက်ကကျွန်တော်တို့ဒီเนาะကိုဗစ်ဖြစ်သွားတဲ့ကာလဒီမှာ wifi သုံးတာမျိုးတွေเนาะအရင်တော့မသုံးတာဆိုတော့သုံးတာသုံးနေဒါပေမဲ့ဒီလောက်ကြီးမသုံးဘူးပေါ့เนาะ phone ဘီနဲ့ပဲကျွန်တော်သုံးတယ်နောက်ပိုင်းမှာဒီ wifi တက်ပြီးသုံးတာတွေရဲ့ cost and benefit ကိုက်တယ်ဒီလိုသိလာမှာဖြစ်လာပြီစည်းကွမ်းမှာတုံးတဲ့သူများလာပြီတုံးတဲ့သူများတာနဲ့ market size ကြီးอ่ะကြီးလာပြီဒီလိုပဲเนาะအဲ့လိုပဲကျွန်တော် insurance တွေဆိုပါဆိုအာ insurance တွေအာထားပါကနစဝင်နေပြီးလဲပြီးရောဒီ insurance ထားတာဒီငါတို့အတွက်မဆိုးဘူးကောင်းကွက်တွေရှိတယ်เนาะငါတို့ကားတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်အာမခံထားတယ်တခုခုဖြစ်လဲငါတို့ပူစရာမလိုဘူးတိုင်းမိတယ်ခိုင်းမိတယ်သူ့တဘာဝဘေးကြောင့်ပျက်စီးတယ်ငါတို့ရောကြီးပြန်နိုင်တယ်လူတရားလို့ knowledge ပဲဖြစ်လာတာနဲ့ product knowledge သိလာတာနဲ့အများဝယ်သုံးတဲ့သူများလာပြီဝယ်သုံးတဲ့သူတွေများလာတဲ့မြတ် market size ကြီးဟာကြီးလာပြီတတိထားပါအဲ့ဒီ market size ကြီးကြီးလာရင်เนาะအဲ့ဒီ market size ကြီးလာတဲ့အတွေ့เนาะဘသူတွေကသဘောကျပြီလဲဆိုရင် attracted เนาะเนาะ attracted by new competitor new competitorနားလေတလို့ပဲကျွန်တော် key point နေเนาะအဲ့တော့ competitor အသက်တွေကเนาะ competitor အသက်တွေကတိုးနေနေဒီဈေးကွက်ကိုမျက်စိသူတည်ကြလာပြီเนาะ competitor သူတည်ကြလာပြီเนาะ competitor ရဲ့မျက်စိကြလာပြီဒါဆိုရင်အဲ့ဒီနောက်ဆက်တွဲကဘာလဲတိုးသွားမလဲဆိုတော့ competitionနော် competition level လဲကျွန်တော်တို့ပိုးသွားပြီနော်ပြိုင်ဆိုင်မှုတွေအရန်ပြင်းထန်သွားပြီနော်ဒါဆိုရင်ကိုစာကြည့်ရှင်လဲကိုကိုချိန်ဆက်မိရမယ် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့နားလဲသလိုပဲပြောရင်အဲ့ဆိုရင်ပြိုင်ဘက်အသက်တွေပေါ်လာတဲ့အတွက်နော်ဒီပြိုင်ဘက်အသက်တွေကိုကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်ရမလဲနော်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကခုခံရမယ်အဲ့အတွက်ကိုရီသည် defensive เนาะ defensive သူသည် strategy เนาะအဲ့တော့ကိုလုပ်ငန်းမှာရှိနေပြီးသားရနေပြီးသား customer တွေเนาะကိုလုပ်ငန်းမှာရှိနေပြီးသားရနေပြီးသား customer တွေလွတ်ထွက်မသွားအောင်ကျွန်တော်တို့ဒီ defensive လုပ်မှရမ်းအဲ့ defenses လောက်ဖို့ကသူပြောတာဒီ bill เนาะဘာတိဆောက်ဖို့လို့လဲဆိုတော့ brand တိဆောက်ဖို့လို့လေเนาะ brand name ရအောင်တိဆောက်တာအဲ့တော့ဒီ brand name နဲ့ပတ်သက်လို့လေဒါကိုဒီပြန်စမ်းသားကြည့်ပြန်တွေးကြည့်เนาะအဲ့လူတော်များများသည်ဒီ brand ဆိုတဲ့ပုံမှာမမောပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တောင်းတာလို့ရှိတယ်ငါတို့ကနော်ဖုန်းတောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ငါတို့က iPhone တောင်းတယ်တမလို့ရှိတယ်เนาะငါတို့ကဒီเนาะတိုးနေねအိတ်ကိုင်နေအာငါတို့ကဘလို့အိတ်မျိုးကိုငါတို့ကကိုင်နေအဲ့ဒီ brand ကိုကျွန်တော်တို့ကဝယ်သုံးနိုင်တယ်ဝယ်ဝင်နိုင်တယ်အဲ့ဒီ status ကိုကျွန်တော်လိုချင်တာအဲ့အတွက်ဒီ branding ရအောင်ကျွန်တော်တိဆောက်ထားဖို့လိုတာပေါ့เนาะမှာကျွန်တော်က damson လို့ဟာမျိုးเนาะအစားတောက်ထဲမှာထားအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီနီးဆက်ရရက်ွက်ဒီနီးဆက်ရဈေးဒီမှာလဲပါတယ်ဒီလို damson လို့ဟာမျိုးတွေကျောင်းတာရှိတာပဲဒါမဲ့ကျွန်တော်တို့ကသွားပြီးတော့เนาะတကယ်ကျွန်တော်တို့ဒီเนาะနာမည်ရှိတဲ့နေရာမှာသွားပြီးကျွန်တော်တို့စားလိုက်တယ်เนาะအာဒါဆိုကျွန်တော်တို့လူရဲ့ feeling ဟာမတူဘူးလေစားတာဒီစားစားပဲဒါမဲ့ငါတို့ဘယ်ဆိုင်မှာသွားစားတယ်เนาะအဲ့ဒီလိုမျိုးသူဒီ brand name ကျွန်တော်တို့တိဆောက်ဖို့เนาะကိုရှိနေပြီလား customer တွေလွတ်ထွက်မသွားအောင်ဖြစ်နိုင်အဲ့ဒီအဆင့်မှာကျွန်တော် price short လို့ရတယ် price short လို့ရတယ်ဘာလို့ price short လို့ရတယ်လဲကျွန်တော်တို့က economy ရနေလို့ဘာလို့လဲကိုယ်လုပ်ငန်းက grow ဖြစ်နေတယ်ပ
Pishin ko piyan bati ne matu bu so de differentiation miyan piyan ngu lo de. No? Aitwa kori sa chi shin le kili di ti yao si shopiru yada di economy of scale. Economy of scale ya ni reku si shopiru yada. No? Da so yin ko shi ni bida customer di ti yo to ha si a chao. Si bu. Okay. Adi asemara bhavepsipsi longan shi cash flow ban yo. Longan shi profit ban yo di. Kau nama, no? Almaro tu di improve tu di pelabi. Okay, rancai dulu je, adika solusi ni, palanya, kuago, silu ya barai, no? Cenaru kiri be, like hamri like barai, saudia biore dan kuadi ati cara cenaru majuwa bau, no? Pirama matchua, no? Maturity tu di stay. No, maturity state. Di maturity state so yang ada juga, cenderu di market side, market group, no. Di kah market group sete niya kawabi. Aima tu biar agak slow, ya cene iya ni. Tama mahau nenele tu di sete ni. Okay, dah so yang kori, nale laya me konsep di pale, no. Ubuma dah cenderu mian ang cibu luar eh, natang sese natang cenderu sakusi me, nah kena kah simpi ang kedalu, natang nasesi me, arah cenderu namba ah, nah kastama, siapa jira ma, datang si ni, datang ani tu di datang tau ni apa sih, tiba macam datang liya lawe. Rah grow macam sebula mesin grow rob sete ni dah bi. Adia ni digo tau ni atau re. Tore tore grow rob sete dah bi macam tayar be grow sete. Nah dah di market grow di ni dah bi. Piatan aga adi esema be nah competition. Nah competition level ga bahasa ni jesu ayam hype ni. Aida now set to a price sensitive. No, see, nanali ma ten lo chanaru, mayabu. No, see, nanali ma ten lo, mayabu. Kastamari ga tinibi. No, see, at ten la canobu. Aluga kastamari baka a yanji u tang so moody, nyanibi. Aida nali amadi adi a sin yama so shin. चनो दी बाया वो कैपिले सो ये ना चनो दी दी हाया मार्के अरे ऐसे याद आ मा हाया मार्के दुदी शे मार्के शे याबो अट्टे चूसा में सो ये कैपी और क्या यारे अचाउंगा पाले क्या यारे अचाउंगा एक्जिस्टिंग शीने भी ता कंपेटेटरिश में Ratururi kunainga le defense lobby. Ratururi kunainga le truye current position go defense duty lobby. Ratururi kunainga le defense na strategy. Ada di channel na protect. Na daya current position. Turu ya bidan neyangu pemain bina ina bu. Aima jono kastama neyu kastama ga yo si laso kastama atikale wame du si lo bu. No aitre jono di adi asin yauto ma no siqua wisu mia am lo mesra di mabshan ina bu. Okay, PV so you know to know the decline, no, decline sin. Decline sin are adika way tone number of customer uye yobi. Tani yab shin, no, market g, no, market, no, market side g to kulo, chababi. Where do machido? Where do machida ne amya? Less to the attractive.
no attracted to the nedavi no baduriye twa le so chan lo competition no competitor di ma shi daw bu competitor di twa kaw mi ai twa chan lo di no ayain investment lo sia ma lo daw bu now set twa ka chan lo di minimum minimum investment ကျွန်တော်လောက်ရမယ်အဲ့ဒါဒီ maintain ဘာကိုထိန်းထားဖို့အတွက်လဲဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့ existing customer ကိုယ့်ရဲ့ existing customer တွေကိုထိန်းထားရုံအတွက်ပဲပေါ့နော် okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့နော်အရေးကြောင်းဆိုရင်တော့ကိုသိရမယ်ဈေးကွက်မှာ demand site ကျွန်တော်တို့ကျသွားပြီ market site ကြီးမရှိတော့ဘူး competitor တွေလည်းစိတ်ဝင်စားတော့ဘူးဒီဈေးကွက်ကနေထွက်တဲ့သူတွေထွက်ကုန်ကြပြီเนาะ leave လောက်တဲ့သူတွေလောက်ကုန်ကြပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီကိုရှိနေပြီးသား customer တွေကို maintain လုပ်နိုင်အောင်ပဲเนาะ minimum investment လောက်လောက်ရှင်ကျွန်တော်တို့ရပြီโอเคဒါတော့ကျွန်တော်တို့ပြောပြီးတဲ့အကြောင်းတရားတွေဖတ်ပြပြီးတဲ့အကြောင်းတရားတွေကြီးလေးညံခဲ့အောင်ပေါ့အရေးအကြောင်းဆိုရင်တောင်ရင်းမြောက်ရင်းရေးနိုင်အောင်ကဲအဲ့ဒါကျွန်တော်သိရင်စာမျက်နှာ24တစ်ခါတည်းနည်းနည်းလေးအဆုံးတက်လိုက်ရအောင်เนาะ life cycle လေးကျွန်တော်အဆုံးတက်လိုက်ရအောင်စာမျက်နှာ24ကိုပြန်သွားပေးမယ်စာမျက်နှာ24ကိုပြန်သွားမယ်เนาะအတလုံးမကြံအလွတ်ကျထားဖို့မလိုပါဘူးရေဘူးရကွန်ဆက်ကိုနားလည်ရင်ရပါတယ်နော်အဲ့ consideration မှာကြည့် consideration မှာ offer range of product နော် various state of the life cycle ရဲ့ various state နော်ဘာလို့ life cycle ရဲ့ various state တွေလို့ပြောတယ်လဲဘာလဲကကျွန်တော်ဖတ်ခဲ့တဲ့မှတ်ခဲ့တဲ့စီမ introduction ဤ growth ဤနော်အဲ့ဒီအဆင့်မျိုးစုံပါတဲ့ဘာလို့ရမလဲ range of product product range မျိုးစုံကို offer လုပ်ရမလဲဥပမာတဲ့ mature product နော်မှ mature အဆင့်ရောက်နေပြီအဲ့ product အဲ့ဒီ service ကိုဝယ်သုံးမဲ့သူတွေမရှိတော့ဘူးခင်မရှိတော့ဘူးပေါ့ဒါဆိုရင် we be fan the develop of new product အခုကျွန်တော်တို့ဒီတတိထားမိလားကိုကျွန်တော်တို့ဒီ TV လိုဟာမျိုးတွေတကယ်တကယ်တော့ကျွန်တော် TV လိုပါလို့တွေဆိုရင်เนาะအိမ်မှာကျွန်တော်တို့ကကြည်တာမျိုးနေသွားပြီเนาะကြည်တာမျိုးကျွန်တော်တို့နေသွားပြီဟုတ်ပြီเนาะတကယ်တကယ်ဆိုသူတို့ဒီဒါကနာ mature ဆင့်နေ deadline ဆင့်နေဖြစ်နေအဲ့ဒီအနေထားတွေမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ mature ကနေ deadline ဆင့်မရအောင်သူပါလောက်လဲထပ်ပြီးနည်းနည်း modify လုပ်တယ်အဓိကကျွန်တော်ကတော့ဒီအပေါ်မှာဖတ်ခဲ့စင်တော့ mature မှာ product ကို modify လုပ်တယ်ဒါကြောင့်ခုနကမှဒီတချို့ TV တွေဆိုရင်เนาะကျွန်တော်တို့ချိတ်ဆက်ပြီးသုံးလို့ရအောင်လို့လုပ်လာပြီเนาะကျွန်တော်ထားပါတော့ဖုန်းနဲ့ကြည့်လို့ရတာတော့မှန်တယ်ဒါပေမဲ့ phone screen ကသေးတယ်ပေါ့အဲတော့ဒီဖုန်းမှာကျွန်တော်တို့ပေါ်နေသမျှ function တွေအားလုံးတခါတည်းကျွန်တော်တို့ဒီ TV နဲ့နောက်ကချိတ်လို့ရအောင်เนาะဒီလိုတွေကျွန်တော်လုပ်လို့ရတာရှိလာပြီเนาะအစလိုချင်တာကဒါဒီဒီ TV ဆိုတဲ့အနေထားဒီလူတိုင်းမသုံးတော့ဘူးအဲ့တော့ mature အဆင့်ဖြစ်နေ mature အဆင့်ကနေ deadline အဆင့်မရောက်အောင်သူပါထပ်လုပ်လေနည်းနည်းလေး modify လုပ်တာတွေရှိတယ်နော်ဒါကြောင့်သူကပြောနေ product life cycle ရဲ့နော်အဆင့်တွေအဆင့်တွေမှာဘာလောက်ကြလဲနော် product range တွေမျိုးစုံ offer လုပ်တယ်အဲ့တော့ mature ဖြစ်နေတဲ့ product တွေဆိုရင်နောက်ထပ် product အတိထွက်အောင်development လောက်တာတွေရှိတယ်ဘာနကလို့ modify လောက်တာတွေရှိတယ်အဲဒီမှာတဲ့ competency အော် तू ကဘာထက်ချိတ်လဲအဲ့လိုအသစ်တွေလောက်ဖို့အတွက်ဆိုတာဒီကို organization မှာ competency ရှိရမယ်နော် as early stage မှာတွေရတဲ့ creativity innovation တွေ key ပဲနော်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် product အသစ်လောက်မယ်အသစ်လောက်ချင်ရင် competency လို့ရတယ်အဲ့တော့ early stage ဆိုတဲ့အတွက်ဒါဒီ development အဆင့်မှာ creation တွေ innovation လို့တယ် later stage ဟောဒါဆိုရင် तू ဟာ light တွေးပြတာ
Now, by a sin, imagine efficiency in a lower cost. As to Bari Pioni Dadi, how to yummy. No, Rajanaruga, solo generic baby, Kunaga, brother at the Sabi when I go at work. No, at the central Botaga, creation, innovation, Luri. I'm a group salam, not a group salam, Jenobi, Piano Wanami. I did Piano Bako, Taito Botaga, see shorty, show me. I am economy yay. That's not efficiency, the low cost is our opera. No, I'll go not to measure a single and zip in Lumiaro. That's a go along, efficient chialome, low cost. Oh, that's we in. To be in a message, the go ye life cycle, the ma, life in our body. No, to another one, the measure a single navy, product the measure of chilling, product the local Louis, the Louis busy and she did it. To the other check on, to another competency, you let change yam, patch yam. So I'm sitting at another a seminar innovation, the invention, the creativity, a ye chi bime. The growth in the match was in the young abyss of climate. You will have it. I got the ruination. I was the charting in charm. I got to know the efficiency, check on low cost, pay on penam. Patient. Like I get the below camel, but the product the tone. Lao Kamala Nani Lao Yang Yana Sen Lao Kamala Swadi Mamma. No, Papian and Mian Mian San San Metanaru Pian Guanani. No, I do a varying from one product to another. No, co product GD, the Kalong Yangi Mayang Yama. The product line the our daily to know Chanani. Arigani to know the Apian Lady. No, Apian Lady to know Chanani. Man sabu atanaru, tatali bu kadede. Now I dread tamming point. Tamming point they very have to predict. Bear nita lao yabi so shin. Luri di, the achai pyang duanayle. Now, now to at the body kisalamle, duma, makamanayle. Now, life cycle magachanu di, the life cycle di doune a ti kamala, nane a ti kamala, the brother di seneti luri sa douni mala. Dari tenaru di mio man lu mayabu. Pira mare management the anticipation decline, no? Can cause decline. So, jana co product di bajang decline chalanai male. Dari yang mamu lu de. No? Lau ngayang si man kan kwele duang ha product yang kong ni de ngaru lo ngana aumi nevi. Tak da lau alu matu ni lu gara. Co product di balu ajang yari jang decline chalanai male. Now, who's in that no D in a net ebari? Now, Poman Dina so you body. Now, who do nine eighties are by now? Machu so ye? Poman Dina so ye no dajanado. No, go brother line the Nibinari Polari. Nibinari Polari at 12 duck line, party sign level. Tao go to yam. No, Pidoma, hello duck line, shanine is ratishin, toabi dot investment, miai malonero. No. Retention investment show me advertising low me can cost appropriate market response market go response low for advertise no ro now the product the low da kain na di chonya low me swas analysis ka le life cycle the show low ma low ni ya me pi ro ma low at yin low at the strategy ya le change pi ya me organization progress throughout the life cycle. To be urgent and message ka pale. Life cycle is a loma, this strategy, me to amelu maloney. That's a bia uma to uma bichime. When I got to know, no, needing a busy. Introduction sem out of poor at the differentiation. Rap price came in a go when a yard. Duma she did, duma go, like Matuna did. I just see me in a tenomony. Tabi me, see me in a winner when you are now by my phone, ya, Paulami. No, how we do Samsung, who saw the no. Adding my old muse on ball, I'm through what about who like to love me. I like to love you so you go on Eddie Gross and I love you, match one I love you so. Who's he and me and but and shall I me? You know, I see me good off, seen and yet, and shall I be thrown at compete on my own. How you are now? The organization in the Nagale, lies I get a shallow, my low in low the low ball on me. Strategy to not do chain able loading. Okay. Rodatanaru, PMB, dot, the cow, twiji bame. To be a haga, life cycle is shallow ma, no? Adiga, dima, pure chine, sada, di. Tanaru, ye, life cycle, no? Life cycle is shallow ma.
No? Life cycle is shao lo ma sensa tin ne a ya ri bo no. Okay, ari sensa tin ne a ya ri so di chana lo life cycle ye various stage ma product range di myo song myo song kya ma me. Tu di mature sin yang ni yin product at the double lo ma ya me. No? Ko product we thong ne du taim shi lo. ဒါဆိုအဲ့ဒီ product ကိုလူတွေတုံးချင်အောင်တုံးချင်အောင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုးသူတည်ဆွဲဆောင်မလဲเนาะ product အသက်ကိုကျွန်တော်ဘာလုပ်ရမလဲ develop ကျွန်တော်တို့လုပ်ရတော့မယ်เนาะကိုပစ္စည်းတည် mature အဆင့်ဖြစ်နေပြီเนาะဝယ်သုံးတဲ့သူတွေမရှိတော့ဘူးဒါဆိုတော့ကျွန်တော်ဘယ်လို TV တွေเนาะအားအိမ်ဒီမှာလုံးဝမလိုတော့တာဒါပေမဲ့ခဏကလို့ကျွန်တော်ဖုန်းနဲ့ကြည့်လို့မရဘူးလားရတယ်သို့တော်လေ screen ကတီးတယ် phone screen ကအဲ့တော့ဒါဆိုရင်ဒီဖုန်းမှာပေါ်နေတဲ့မြန် function အားလုံး TV မှာပေါ်မယ်။ဒါဆိုကျွန်တော်တို့ဒီเนาะ YouTube တွေ internet တွေ Facebook တွေเนาะအတ္တိကဟာကိုလည်းကျွန်တော်တို့လည်းကြည့်လို့ရမယ်။ညင်ဝင်လည်းကြည့်မယ်။အတ္တိလို့ပေါ်သူဒီเนาะတိုးနေတဲ့ product ကို modify လုပ်လိုက်ရင် life cycle ကရှည်သွားရော။မဟုတ်ရင်လုံးဝ deadline TV သုံးမဲ့သူမရှိတော့ဘူးဆိုအတ္တိဟာကြီးတွေအကုန်ပျောက်ကုန်မှာပေါ့เนาะအဲ့ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ဒီ life cycle ရပြောင်းသွားရှင်ကျွန်တော် product တွေအသက်လောက်ကိုလိုတယ်နောက်တစ်ခုက early stage တွေမှာတော့ creation တွေ innovation တွေကအရေးကြီးတယ်ဆိုပေမဲ့နောက်ပိုင်းအဆင့်တွေရောက်သွားရင် efficiency low cost ကအရေးကြီးတယ်ဒါဆိုတော့ product အသက်ဆန်းထွက်နိုင်မှုတက်ကကိုယ့်လုပ်ငန်းမှာရှိတဲ့ဝန်ထမ်းတွေက creation innovation အရေးကြီးတယ်ဒါပေမဲ့ပြိုင်ဆိုင်မှုရှိလာပြီး growth တွေ mature အဆင့်တွေရောက်ရင်တော့ตูเนี่ยกูเนี่ยซีရှင်อ่ะတော့มาเนาะไอ้แต่กูอ่ะยินเนี่ยซีกว่ามาเนี่ยยาပြီးသားဒါဆိုกูซีช็อตไปခြင်းเนี่ยซีဆိုတာဒီန်းช็อตလို့မရဘူးကိုလုပ်ငန်းရဲ့ cost တက်တာဘာမှရမယ်เนาะไอ้အတွက် efficiency ဒီ cost တွေတက်တာအောင်လုပ်ပြီးကျွန်တော် life cycle ကြီးတစ်ချက်လုံးမှာဘယ်လောက်ဖြစ်လာမလဲမှာ grow အဆင့်ဘယ်လောက်ရောက်မလဲမသိနိုင်ဘူးလေအခုဒါပါတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ insurance တော့ဘာလို့ကိုဒီတိုင်းမှာလုပ်နေကြမှာအဲ့တော့ဒီ insurance ဒီတကယ်တော့growth ဆင်တာမဟုတ်သေးဘူး intro လောက်ပဲရှိနေတယ်အဲ့တော့ဘယ်တော့လောက်ဆို growth ဖြစ်လာမလဲမှန်းလို့မရတော့ပြန်ဘူးဘာလို့လဲပြီးခဲ့တဲ့အချိန်ထိကကျွန်တော်တို့ growth ဖြစ်လာနိုင်တဲ့တဖြည်းဖြည်းအခုနိုင်ငံရေးအပြောင်းလဲပါညာကိစ္စတွေရာလဲရှိလာတော့ဒါတွေရောကျွန်တော်တို့ဘယ်တော့လောက်ဆို growth ဖြစ်လာမလဲမှန်းစားဖို့ပါပဲခက်သွားပြီเนาะအဲ့အတွက်သူဒီမြန်မြန်စနစ် changes တွေရှိနိုင်တယ်ကို product ကိုပဲကိုအောင်မြင်နေပြီငါတို့ product တော့ခိုင်မာနေပြီအဲရှိတဲ့နာကက်စတမာတွေတော့ဓာတ်တွေကိုတုံးနေပြီအစင်ပြေနေပြီဒီလိုတွက်လို့မရဘူးเนาะအနေထားတိဘာဖြစ်သွားနိုင်လဲပြောင်းကောင်းကျွန်တော်တို့ပြောင်းသွားနိုင်တယ်เนาะပြောင်းကောင်းပြောင်းသွားနိုင်တယ်ဒါကိုလည်းကျွန်တော်ထည့်သွေးရမယ်เนาะပြီးတော့မှလုပ်ငန်းကိုစီမံခန့်ခွဲတဲ့သူတွေငါတို့ product တွေဘလို့အကြောင်းတရားတွေကြောင့် deadline ငါတို့ဖြတ်သွားနိုင်တယ်เนาะခုနနိုင်ငံရေးကြောင့်လားဒါမို့လူတွေ social ကြောင့်လားเนาะအဲ့ဒီလိုကျွန်တော်နီးပညာကြောင့်လားအဲ့ဒီလိုဘယ်လိုဒီ deadline ဖြတ်သွားနိုင်မလဲဒါတွေလည်းကျွန်တော်ဘာလုပ်မလဲ attestation ကျွန်တော်တို့ခံမှန်းရမယ်အဲ့လိုခံမှန်းလိုက်တာနဲ့ deadline ဖြစ်ပြီဆိုတာနဲ့ဘာလို့ကောင် investment ထပ်လုပ်တော့မလဲ investment ကြီး short ချရမယ်ပြီးတော့မှဈေးကွက်မှာကျွန်တော်တို့เนาะတုံ့ပြန်မှုလုပ်ပြီး okay strategy တွေလည်းဘာလုပ်မလဲ life cycle တစ်ချောင်းလုံးမှာချိန်ရမယ် swot analysis တစ်ချိန်လုံးကျွန်တော်တို့လုပ်နေရမယ်for example ဆိုပါဆိုတဲ့ဥမာ market for calculator တိတဲ့ star way တကယ်တော့ကျွန်တော်တို့ခုသုံးနေတဲ့ calculator ရဲ့ market တိဘသူတွေကိုပဲရှိရတာလဲဆိုတော့ scientist သူတွေ engineer တွေအတွက်ပဲရှိရတာအဲဒီကနေမှ move ဘာဖြစ်လာလဲ business တွေ before moving right higher education student เนาะဒီအထက်တန်းကျောင်းသားတွေမတိုင်ခင် business တဖြည်းဖြည်းနဲ့သူကပြောင်းလာscientist and engineer တွေအတွက်ရည်ရွယ်တယ်။အားရနေမှာ business တွေမှာလည်းတုံးလာတယ်။အဲဒီကနေမှာတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဒီเนาะအထက်တန်းကျောင်းသားတွေလည်းကျွန်တော်တို့တုံးလာတယ်။ finally မှာလည်းเนาะအဲဒီ market တွေ move into เนาะ school children တွေအထိတုံးလာတယ် west produce the largest segment of all ပြောချင်တာက life cycle အနေထားတွေအဲဒီလိုเนาะမမျော်မှန်းပဲနဲ့တချို့အနေထားတွေဒီအရန်ကိုเจเจเปลี่ยนแปลงผิดตัวราမျိုးนี้ရှိတယ်ပိုင်းနီးရတယ်เนา
I put them out on the ways to speed that cause expedient radical to the changes. No, a beyond a day, Adi Lu Chichimamari, Shinane. No, they move from organizational market to mass consumer version. So, also, yeah, the mass consumer version would have changed in a Pianwana. That's really less about it. Now, consider. Organization is an inner strategy chara kama a ye chida basinamate. And as we are brought that the life cycle need ha ho te to yami, no? Go long and address to yodina message the go long and address strategy chara me sore kama go industry life cycle. Brought that the yet life cycle need ha te to yami. That's not a poma bagalu. So not industry g gum, that's your option. I think I was eating at all of them. No, how many I'm no. I get a good day. Miss man, Luellami. Between Addie Stragina, life cycle position the Luellime so yen, no. Matching chasing Addie Stragidi, not successful. Aumima Mahopa. For example, community mature industry decided to start chaining premium price. Read her mature option needed industry. Arima kuwa tua bido si nongu premium si ne yane. Aduna jono shima shinja harali.